طيب قبل تبدأ الدراسة هيا نبدأ دراستنا بقراءة البسملة. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. طيب الحمد لله في هذه المناسبة الغالية نحن نستطيع أن نجتمع في اشتراك الدورة اللغوية خاصة اللغة العربية في حال الصحة والعافية. نصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طيب بالأمس قد بحثنا فيما يتعلق بالأشهر وكذلك al-ayyam. Kemarin kita sudah membahas tentang bulan-bulan hijriyah wa kadzalika masihiyah. Suma nadrusu aidon. Kemudian kita juga sudah membahas atau mempelajari terkait ayyam, hari-hari. Tayyib wal an fa insyaallah nahnu sanakumu bi al-muhawarah. Kita akan melaksanakan tanya jawab ya. Jadi koma itu artinya berdiri. Tapi kalau disandingkan dengan huruf jar bi, itu terjemahnya melaksanakan. Koma bi. Koma bi. Tayyib. Wal an insyaallah sanadrusu fi ma yata'allaq bi al-muhawarah anil ashhur, tentang bulan-bulan. Wa ba'da dzalik insyaallah sanadrusu anil a'mal al-yaumiyah. Kita akan belajar juga tentang kegiatan sehari-hari. Tayyib qabla tubda ad-dirasah sa'aqra'u awalan as-su'al allati qad syahadtum 'ala syasyah. Saya akan membacakan terlebih dahulu terkait terjemah yang ada di layar. Kam syahran darastal lughah al-arabiyyah. Berapa bulan kamu belajar bahasa Arab? Kam syahran darasta al-lughah al-arabiyyah. Berapa bulan kamu belajar bahasa Arab? Misalnya berapa tahun? Kam sanatan. Berapa hari? Kam yauman. 6. Kam syahran darasta al-lughah al-arabiyyah. Darastuha sittata ashhur. Darastuha sittata ashhur. Saya belajar bahasa Arab 6 bulan. Misalnya 3 bulan. Salah sata ashhurin. 4 bulan. Arba'a ashhurin. Sampai 10 bulan. Asyratu ashhurin. Kalau misalnya 1 bulan. Syahrun wahid. 2 bulan. Syahroini. Tayyib. Fi ayyi syahrin satadhabu ila Misra? Bulan apa kamu akan pergi ke Mesir? Fi ayyi syahrin satadhabu ila Misra? Bulan apa kamu pergi ke Mesir? Satadhabu ila Misra fi syahri Yanayir. Saya akan pergi ke Mesir di bulan Januari. Saya akan pergi ke Mesir di bulan Januari. Kamuddatan syahran fi hadhihi daurah. Berapa lama atau bisa juga dimaknani langsung, berapa bulan kamu di kursusan ini? Berapa bulan kamu di kursusan ini? Atau berapa lama kamu kamu datang syahran fi hadhihi daurah? Berapa lama di kursusan ini ya? Tidak ada kamunya ya. Kamu datang syahran fi hadhihi daurah. Berapa lama atau berapa lama bulannya kamu mengikuti eh, kursus ini ya. Darastuhuna syahro ini. Saya belajar di sini 2 bulan. Saya belajar di sini 2 bulan. Berarti kamu datang syahran fi hadhihi daurah. Berapa bulan daurah ini? Sebenarnya saya kurang begitu setuju dengan pertanyaannya. Mungkin yang dimaksud adalah kam syahran darasta fi hadhihi daurah. Kam syahran darasta fi hadhihi daurah. Berapa bulan kamu belajar kursusan ini? Atau misalnya kita buat bahasa Arab sendiri, berapa lama kamu mengikuti daurah ini? Kamu datan tastariku hadhihi daurah. Boleh. Oke. Jadi ya, saya lebih tepat ke pertanyaan saya sendiri aja ya. Berapa lama kamu
berapa bulan kamu mengikuti kursus ini. Atau boleh saja berapa bulan kamu belajar kursus di sini. Misalnya, kam syahran tadrusu ad-daurah kam syahran tastariku ad-daurah huna. Berapa bulan kamu mengikuti kursus di sini. Darastu huna syahrain. Saya belajar di sini 2 bulan. Tayyib. Tayyib, hadihi hiya at-tarjamah. Itu tadi terjemahnya terkait al-muhawarah atau soal wal jawab ala syashah. Tayyib, hal indakum as-su'al? Tayyib, na'am, akhi Dadat, mada turid an tas'al? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Uridu an as'aluka Na'am, fi jumlati soal al-thalis. asalis, na'am. Fi ayyi syahri satadhabu ila Misri? Mm-mm. Limadha naqra ila Misra laisa ila al-Misri Ustaz? Nah, Naam. tayyib. Pada dasarnya ketika kalimat isim itu didahului oleh huruf jar, itu i'rabnya jar. Salah satu tandanya adalah kasroh. Namun ada kalimat yang ketika kemasukan huruf jar itu tandanya bukan kasroh, melainkan fathah. Atau kalau kita menyebutkan kalimat yang ketika dimasuki huruf jar itu dibaca kasroh. Nama dari kalimat itu adalah isim ghairu munsorif. Isim ghairu munsorif itu isim yang tidak bisa ditanwin. Salah satu misal Makkah. Nggak boleh Makkatun. Dia nggak bisa ditanwin. Dari mauliduhu bimakkata, bukan mauliduhu bimakkatin. Jadi ada beberapa kalimat yang tidak bisa ditanwin. Contohnya seperti misalnya ahmaru, nggak boleh kita mengucapkan ahmarun. Gitu. Jadi itu namanya isim huruf munsorif. Isim huruf munsorif itu jarnya menggunakan tanda fathah. Wajura bil fathati ma la yansorif malam yudhof au yaku ba'da al-rutif. Alfiyahnya jar isim huruf munsorif jarnya itu menggunakan tanda fathah. Boleh kembali ke hukum asal ketika ada alnya. Misalnya dalam satu kitab wasyara itu wujud bisyami khamsatu asya'a. Khamsatu asya'a. Kita ketahui bahwa mudhof ilaih khamsatu asya' itu hukumnya majrur. Asya. Nah, asya ini termasuk isim ghairu munsorif. Dia beri'rab jar namun tandanya fathah. Dia boleh kasroh kapan? Malam yudhof au yaku ba'da al-rudif. Jadi ketika dia berupa mudhof atau terdapat al di dalamnya. Misalnya, kalau khamsyatul asya'i boleh. Tapi kalau nggak ada alnya harus di fathah. Khamsyatu asya'a. Misalnya lagi kalau teman-teman atau khususnya Hidadat pernah membaca hadis an Aisyata, bukan an Aisyatin. An Aisyata radhiyallahu an. Seharusnya kan an Aisyatin. Nah, Aisyah itu termasuk isim huruf munsharif, isim yang tidak bisa ditanwin. Jarnya menggunakan fathah. Gitu. Singkat ceritanya, singkat penjelasannya. Tayyib. Naam Ustaz. Naam Ustaz. Tayyib. Syukran. Alhamdulillah, afwan.
Taib, sa'as'aluka wahidan fawahidan indama kana as-su'al, ma fi soal. Nanti saya akan tanya jawab. Nanti saya akan tanya satu persatu. Mungkin hawalai asru daqaik. Hawalai sekitar asru daqaik 10 menit. Taib, taib. Manila di yurid. Ayo jarib awalan. Siapa yang mau mencoba dulu? Tumben. Laisa nadiron. Tumben. Kok gak ada yang ngacung? Angkat tangan. Oke, taib. Taib, akhi Saifullah. Naam. Ya. Taib. Wah, musta'id. Taib. Anda Ah, musta'id. Alhamdulillah. Insyaallah. على الفكرة كم شهرا درست اللغة العربية؟ Eh, eh, darastu min huna au qabla qabla daurah. Oh, يمكن هنا أو قبل الدورة لا بأس. Oh, على فرحتك الإجابة على فرحتك. ya. Darastuha sittata ashhur. نعم 6 أشهر. أين درست اللغة العربية؟ Hmm, darastu min YouTube. Oh نعم. Min YouTube atau minal YouTube? نعم من اليوتيوب Hmm, boleh, min YouTube minal boleh. Atau abro via. Nah, via abro YouTube via YouTube. via YouTube. Nah, Via. sahih. في أي شهر ستذهب إلى مكة؟ Sa insya Allah sa'azhabu ila Makkata ba'da uh, ba'da fi syahril Muharram. نعم طيب. Nah, syahril Muharram. كم شهرا في هذه الدورة؟ Darastu huna syahrun Oh, نعم. until ya ya. Until an. Ada Sampai sekarang. ya. طيب طيب. Dan nahnu nastati an naqul atau kita bisa ngomong darastu huna syahron kamilan. Syahran kan. Nah, Syahron kamilan sudah. boleh, syahron wahidan juga boleh. Ya, ya. Tayyib. Tayyib Layak syukran. fi syahran. Ya. Aywa, nahtaju ila al-waqt at-tawil. Nah, ya, Kama qala, syukran. nam, kama qala fi kitab ta'lim wa ta'allum, ala la tanallu ilma illa bisittatin sa'umbika al-majmu' bihadi bayani. Dakain wa hirsin wa istibarin wa bulughatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Termasuk untuk mencari ilmu adalah wa tuli zamani, panjangnya masa. Tayyib, atau nahtaju ilal waqt at-tawil, kita butuh waktu yang lama. Tayyib, syukran jazina ala husni ijabatikum. Afwan. Tayyib. Al-an akhi Zaki Muzayyam. Nah, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aina kunta bil ams? Bil ams, ana maujud barnamiz, Ustaz. Naam, tayyib. Kam Nah, yauman tashtarika hadi daurah? Sudah berapa hari ikut gabung? mungkin 1 minggu, mana? 1 minggu. Idan arba'ati ayam, 4 hari. Oh, khamsati ayam, 5 hari. Usbu intala 1 minggu penuh. Usbu'an kamilan. Nah, Naam, tayyib.
كم شهرا درست اللغة العربية؟ بعد هذا أنا درست لغة العربية يعني 3 أشهر أين در... لكن Hmm? أنا لا أركز Hmm? اللغة العربية إذا أنا آه، belum lancar. أيوة. نعم. أقول نعم غير الطلاقة belum lancar غير الطلاقة Madrasah غير غير الطلاقة طلاق. نعم atau hina nahnu naqul saya sudah bisa belajar Arab dengan lancar atau mengomong astati'u an atakallama al-lughah al-arabiyyah bit-talaqah. Mungkin أنا أستطيع اللغة العربية يعني قليل فقط Ustaz. Aywa labas نعم. fi ayyi syahrin satadhhabu ila Misra? إن شاء الله ممكن أنا سأذهب إلى مصر يعني شهر القادم. Aywa tayyib kam syahran tastariku hadhihi ad-dawrah? يمكن أنا دورة في هناك يعني آه، سنوات Sanawat 3 سنوات. salasa sanawat nah 3 tahun. نعم. Mada akul saya tadi ngomong apa? Kapan berapa tahun daurah? Berapa bulan daurah? Berapa bulan ikut kursus Oh, ini hadhihi oh, daurah نعم نعم. ستة شهرا. sittata ashhur. Salah satu Astagfirullahaladzim. نعم 6 أشهر. Aywa sittata ashhur alaika bitarakkis ya. نعم Aywa bagus نعم tayyib نعم. syukran jazilan ala husni ijabatik. عفوا عفوا Ustaz. Tayyib Muhammad Syahrul Wardan. Naam, Ustaz. Tayyib kam syahran darasta al-lughah al-arabiyyah? Eh, asrot darastu darastu asrota ayamin. 6 hari. 10 hari, Ustaz. Asrota. Oh, 6. 10 masa 10 hari aja? Bukannya 20 hari? Enggak, Ustaz, bukannya ini maksudnya pertanyaannya berapa hari sudah kita belajar gitu, Ustaz? Bukan berapa bulan kam syahran. Oh. Berarti syahran kamilan atau syahran Sahron wahidan. Sahron wahidan. Sahron Darastuha darastuha sahron wahidan. Nah, tayyib. Fi ayyi syahrin satadhabu ila Misra? Saat habu ila Misro fi fi saharin Fi syahri? Februari Ustaz. Ayo kaifa? Februari Aywa. Februari. Nah, tayyib. Kam syahran tastariku hadi daurah? Atau saya gantilah. Kam yauman anta tastariku hadihi daurah? Sudah berapa hari kamu mengikuti kursus ini? Darostu huna Mm-mm. asrota ayamin. Nah, tayyib. Syukran jazilan ala husni ijabatik. Naam. Tayyib, man alladhi yurid ayujarriba 5 daqaik baki 5 daqaik.
طيب نعم كبتية تفضلي. نعم أستاذ. على الفكرة كم شهرا درست اللغة العربية؟ درستها شهرا واحدا أستاذ. طيب في أي شهر ستذهبين إلى مصر؟ إن شاء الله لإندikasi fulus Ustaz. نعم طيب متى؟ Laris Ustaz. أوكي. Mungkin Februari apa sih Februari ini? Ba'da Ramadan Ustaz. أيوة بعد رمضان. آمين اللهم آمين. Amin amin. كم شهرا تشتركين الدورة؟ كم يوما؟ Darastuhuna berapa hari ya Ustaz? Nah, berapa hari saya tanyanya? Darastuhuna syahron wahidan Ustaz. Hari ya Ustaz ya, hari. Hari berapa hari ayo? Sudah berapa hari? Darastuhuna asyara yaum. Oke, tayyib. Asyratu ayyam. Asyratu ayam. Nah. Tayyib, syukran jazilan ala husni ijabatik. Naam. Idaki as-su'al. Mafi? Maafi Ustaz. Oke, tayyib. Hasan Maulana. Hasan Maulana, anta ma'i? Assalamualaikum Ustaz. Naam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kam syahran darasta al-lugha al-arabiyyah? Darastuha salasata ashhur. نعم طيب صحيح في أي شهر ستذهب إلى مصر؟ إن شاء الله سأذهب إلى مصر عند الفلوس. أيوة طيب كم شهرا كم يوما تشترك هذه الدورة؟ درست كنا salasa ayam. Nah, baru ikut 3 hari. Ini cuma pembicaraan aja, Ustaz. Oh, nah, tayyib. Atau tashilan fil ijabah untuk memudahkan jawaban. Syukran jazilan. Aywa, belum. Ya udah, oke, khalas syukran katsiran ila husni ijabatik. Tayyib. Wal'an sanadrusu na'am, wal'an sanadrusu al-mada al-jadidah, kita akan belajar materi baru. Di sini hunaka al-a'mal al-yaumiyah, at-tasa'ul 'anil a'mal al-yaumiyah, ada beberapa pertanyaan tentang kegiatan sehari-hari. Ba'din 'alaikum an tajibu bi ijabatin mutanawwi'atin aw mukhtalifatin. Nanti teman-teman bisa menjawab sesuai dengan kegiatannya teman masing-masing ya. Jadi sesuai dengan kegiatannya teman masing-masing. Baik. Mada ta'malu fi sa'ati as-salisa sabahan? Apa yang kamu kerjakan jam 3 pagi? Misalnya, akumu bi qiyamil lail. Fi sa'ati as-salisa akumu bi qiyamil lail. Pada jam 3 pagi saya melaksanakan qiyamul lail. Au ana a'malu sholat tahajjudi. Saya mengerjakan sholat tahajud. Wa ma ila dzalik ala farhatik. Nanti jawabannya terserah teman-teman. Boleh saja maziltu naiman. Saya masih tidur. Fi sa'ati as-salisah sabahan maziltu naiman. Pada jam 3 pagi saya masih tidur. Atau boleh saja dikasih tambahan adatan fi sa'ati as-salisah sabahan maziltu naiman. Biasanya saya pada jam ketiga pagi itu masih tidur. Baik. Mada ta'malu ba'da ma tastayqidu minan naum? Apa yang kamu kerjakan setelah kamu bangun dari tidur? Apa yang kamu kerjakan setelah kamu bangun tidur? Misalnya,
Ba'dama istaiqattu minan naumi. Ba'dama istaiqattu minan naumi sa'adhabu ila hammam. Wa ba'da dzalik masalan atawaddau summa usolli as-subha jama'atan misalnya, atau ya mada ta'mal ba'dama istaiqatta minan naumi ba'dama istaiqattu minan naumi anamu marratan saniyah. Setelah saya bangun dari tidur, saya tidur lagi. Boleh. Ala masyitum, terserah. Tayyib. Mada ta'mal ba'da sholati subahi? Apa yang sedang kamu kerjakan setelah sholat subuh? Atau apa yang kamu kerjakan setelah sholat subuh? Ba'da sholati subahi aqra'al Qur'an misalnya. Masalan, ala sabilil misal. Ba'dama atau ba'da sholati subahi aqra'ul Qur'an wa aknusu as-saha al-ghurfah masalan. Setelah saya sholat subuh, saya membaca Al-Quran. Summa aknusu ghurfati, kemudian saya menyapu lantai allati kanat fil ghurfah, yang ada di kamar masalan umpamanya. Au ba'da sholati subahi ana atbakhu at-ta'ama isti'dadan fi tanawil futur. Saya memasak makanan untuk persiapan sarapan pagi misalnya. Mada ta'mal fi sobah? Apa yang kamu kerjakan di pagi hari? Mada ta'mal fi nahar? Apa yang kamu kerjakan di siang hari? Mada ta'mal fil masa? Apa yang kamu kerjakan di sore hari? Wa mada ta'mal fil lail? Dan apa yang kamu kerjakan di malam hari? Itu nanti teman-teman bisa menjawab sesuai dengan kegiatan teman-teman masing-masing. Tayyib sa'utikum. Saya akan memberi waktu 10 daqaik, 10 menit untuk persiapan jawabannya ya. Assalamualaikum Pak Ustadz, ini saya mau bertanya ya. Oh, Mohon maaf naam. nih. Naam, tayyib. Mohon maaf nih, saya mau bertanya Pak Ustadz. Naam. Saya lupa Iya. kalau ada saya tanya jawab. Jadi setiap ada penjelasan itu, setiap ada tulisan atau ada bacaan, setidak-tidaknya dikasih penjelasan Pak Ustadz. Kira-kira penjelasan mengenai masalah nahwu sorobnya atau masalah yang berkaitan dengan bahasa Arab gitu Pak Ustadz. Oke. Contohnya gini, maja ta'mal. Kemudian jawabannya adalah fi sa'ati salisati sobahan. Nah itu dikasih keterangan Pak Ustadz. Misalnya fi sa'ati. Fi itu adalah huruf, sa'ati itu adalah harus dijerkan karena ada huruf jer di situ. Jadi kasih penjelasan gitu secara konkret. Oke, tayyib. Semua ini paham Pak Ustadz. Oke, tayyib. Gitu. Oke. Nah, jadi jangan cuma isaatis salisati sobahan tapi nggak dibahas penjelasannya. Misalnya kalimat apa gitu Pak Ustadz. tayyib. Tuh, biar kami ini bisa mengerti dan juga bisa dipahami tentang kalimat-kalimat yang nanti disampaikan sama Pak Ustadz. Oke, tayyib. Hasan Maulana pernah ikut hari Kamis Jumat? Ikut Pak Ustadz. Ayo, tayyib. Nah, cuma kalau apa salah aja gitu Pak Ustadz, kalau sekiranya di saat ketika pembahasan tersebut itu dikasih keterangan masalah kalimatnya kalimat apa gitu, biar supaya kami ini bisa paham gitu, biar supaya ada tambahan. Oke, tayyib. Jadi pada dasarnya ketika kita belajar maharatil kalam, keterampilan berbicara, khususnya para mubtadi, itu tidak perlu membahas terkait nahwu shorof. Karena ketika saya membahas nahwu shorof, khususnya secara rinci, nggak selesai 1 bulan terkait kitab ini. Jadi yang terpenting, maharatul kalam itu kalamnya saja, apalagi bil mubtadi. Ketika kita belajar misalnya maharatul kalam, keterampilan berbicara,
apalagi mubtadi, dan kita memperhatikan nahwu sorofnya, nanti kita nggak ngomong-ngomong. Takut salah dengan nahwu sorofnya. Padahal al-muhim yang terpenting, ana afham wa anta tafham. Oke, tayyib. Wa khoso fil haqiqah ana astati jiddan saya bisa banget menerangkan secara rinci, tapi emang fid daurah al-lughawiyah pada semua kursus bahasa Arab, ketika kalangan mubtadi itu tidak perlu memperdalam nahwu sorof karena ada tersendiri terkait nahwu sorofnya gitu. Tayyib. Dan nanti kalau ada tanya-tanya saya jawab. Kayak tadi Ya, taib. misalnya ila misro, ada yang tanya ya saya jawab. Karena ya pada dasarnya kalau dari di awal atau mubtadi dikasih pembahasan terkait isim huruf munsyarif, ya enggak bisa, ibarat kata harus melalui A, B, C. Cuman kalau ada beberapa yang dari mahat misalnya pernah belajar ini, kemudian ketemu kalimat ini, ditanyakan, boleh, monggo. Gitu. Syukran Ustaz. Naam. Li'anana Wa antum nurakis. bikhair. Aywa. Li'anana nurakis maharatal kalam, karena kita fokus ngomong, la nurakis fil qawaid. Tidak terlalu begitu memperhatikan terkait kaidah nahwu sorof. Tayyib. Naam. Naam. Syukran kasiran wa antum bikhair. Aywa, alhamdulillah. Idza antum turid an tas'al syai'an an nahwi, tafaddal. Kalau mau bertanya tentang nahwu silahkan, boleh. Tayyib, ukhti Alisa, mada turid an tas'ali? ما في أستاذ أنا أريد أجيب السؤال. Oh, na'am. Tayyib. Lahdah, dakikotain. 2 menit. Istiqdad untuk persiapan. Ustadz, boleh bertanya Ustadz? Na'am, boleh, tafadhali. Kalau misalkan kita bekerja dari pagi sampai malam tuh bagaimana Ustadz? A'malu fis sabah hatta lail. Oh hatta, pakai hatta ya Ustadz? Hatta Na'am, lain. na'am, hatta lail. A'malu subhi. Oh? A'malu apa? A'malu fis sabah hatta lail. Oh, a'malu sabah hatta lail. Oke, syukran Ustadz. Oke, afwan. Tayyib. Li'anal waqt al-istidad qad intaha, karena waktu persiapannya sudah selesai, nanti akan saya tanya wahidan fawahidan. Tayyib. Ukhti Alisa. Nah, Ustadz Afwan, أنا nggak open kamera Ustadz. Oke, labas. Tayyib. Mada ta'malina fi as-sa'a as-salisa sabahan? في الساعة الثالثة صباحا أنا أستيقظ بعد بعد أستيقظ من النوم أنا أذهب إلى الحمام وأتوضأ ثم أصلي الصبح Naam, بعد صلاة الصبح. Belum. Belum. Nanti akan saya satu persatu. Jam 3 habis. Naam. Oke, habis jam 3 ngapain? Maaf, bukan habis jam 3 ngapain?
Habis bangun tidur ngapain? Setelah sholat subuh ngapain? Tayyib. Ana ukari maratan tsaniyah, saya ulangi lagi. Mada ta'malina fi sa'ati as-salisah sabahan. في الساعة الثالثة صباحا عادة أنا قيام الليل. Na'am. Wa mada ta'malina ba'dama tastayqidina minan naumi. بعد أستيقظ من النوم أنا أذهب إلى الحمام وأتوضأ وثم أصلي الصبح. Naam, tayyib. Mada ta'malina ba'da salati subhi. بعد صلاة الصبح أنا أكنس البيت Mm-mm. وأغسل الملابس Naam, وغير ذلك. naam, sahih. Mada ta'malina fi sabah. في الصباح أنا أتناول الفطور ثم Mm-mm. أذهب إلى الأعمال. Mm-mm. Tayyib. Ilal amal. إلى العمل. Naam. Atau adhabu ila, pergi kemana? kerja Ustadz. أذهب إلى المدرسة لأن Li'anni. أعمل في المدرسة Naam. لأني أعمل في المدرسة. Naam, tayyib. Mada ta'mal fin nahar. Mada ta'malina fin nahar. في النهار أصلي الظهر وثم أكل الغداء وثم أنام. Naam, tayyib. Mada ta'malina fil masa. في المساء أنا أصلي العصر Naam. ثم Naam. أعمل أيضا ورياضة. Tayyib. Wa mada ta'malina fil lail. في الليل أنا makan malam apa ya Ustadz? Makan أنا malam. Tanawalul تناول العشاء. asya. عشاء. Naam. في الليل في الليل أكل العشاء وثم أتكلم مع أسرتي في البيت. Nah, tayyib. Tayyib. Jadi jawabannya panjang, ahsan, lebih bagus ya. Jawabannya panjang, ahsan. Lianna nadrusu al-lughah, karena kita belajar bahasa diperpanjang nggak apa-apa. Mubalaghah nggak apa-apa. Bertele-tele jawabannya nggak apa-apa. Tayyib. Syukran jazilan ala husni ijabatik ya ukhti Alisa. Afwan Ustadz. Tayyib, man ladzi yurid ayu jarib. Siapa yang mau mencoba? Yang sudah boleh kok, Ustaz? Boleh. Naam, Ustaz. Tayyib, anta tujarib? Naam. Mada ta'mal fi sa'ati as-salisa sabahan ya akhi? A'malu astahimu Mm-mm. summa usalliyal sunnati Mm-mm. qabla subhi. Nah, tayyib. Wa mada ta'mal ba'dama tastayqidu minan naumi? A'malu ba'da astayqidu adhabu ilal hamam Mm-mm. wa ma makna sikat gigi, Ustaz? Aksil. Unadiful asnan. Unadiful asnan Mm-mm. wa at-tawaddu. Nah, tayyib. Wa mada ta'mal ba'da salati subahi? A'malu ba'da sholati subahi Mm-mm. ana aqra'ul Qur'an Mm-mm. wal murajaah. Nah, tayyib. Mada ta'mal fi sabah? Akulu rus Mm-mm. wasalato Nah, wasalatota. nah, tayyib. Mada ta'mal fi nahar? Finnahar
u- usolli dhuhra Hmm? wa udarisu. Tayyib, mengajar. Naam Ustaz. Tayyib. Mada ta'mal fil masa? Fil masa eh, adrusul lughatul arabiyyah Aina tadrusul lughah al-arabiyyah? Masa. fi khalaqah arabi Oh, halaqah arabiyyah aidan. fi hunaka. Yes. Sore hari ngapain? Ikut halaqah arabiyyah juga. Nah, naam Ustaz di tempat lain. Oh, gitu. Tayyib. Mada ta'mal fil lail? Bilail usolli al maghrib wal isya wa suma adrusul lughatul arabiyyah. Nah, tayyib. Syukran jazilan ala husni ijabatik. Afwan. Tayyib, man ladzi yurid? Ayo jarib. Siapa yang mau mencoba? Sebelum saya tunjuk. Apaan Ustadz? Nah, Saya ini kan pemula banget nih. nah. Terus kemarin seminggu ini ada ketinggalan karena qadarullah anak sakit, terus mertua sakit nih giliran yang sayanya agak kurang fit. Tapi insya Allah masih bisa ngikuti. Nah ini pengen mencoba tapi masih pemula banget nih Ustaz. La ba'sa, la ba'sa. Al-muhim atakalum. Yang penting ngomong. Apa Tayyib. ya? Fahimti at-tarjamah? Tahu terjemahnya? Ya tadi ada yang kelewatan sedikit tapi Yang mana? agak apa ini. Insya Allah bisa sedikit-sedikit ini Ustaz. Cuma membahasakan Arabnya tadi yang belum bisa Oke, tayyib. menjawab. Oke, sudah dipersiapkan? Insya Allah. Oke, tayyib. Nah, ujarib ya. Mada ta'malina fi sa'ati as-salisa sabahan? Ini saya jawabnya langsung pisati salisati sobahan Naam. adatan Mm-mm. sholat malam itu berarti apa Ustaz? Aku mau bi sholatil lail. Aku mau bi qiyamil lail. Aku mau bi qaumil bi apa? Bi qiyamil lail. Bi qiyamil lail. Tayyib. Iya, itu. Nah, mada ta'malina ba'da ma tastaqidina minan naumi? Ba'da ma tastaiqizu minan naum Naam. ana apa ini? Setelah tidur apa ini? Minan naum tidur apa ini Ustaz? Tidur pagi? Artinya tadi apa ini Ustaz? Bebas setelah tidur pokoknya. Tidur. Ini berangkat kerja. Boleh. Ngajar itu apa ya Ustaz? Tidak ke kamar mandi dulu. Oh iya. Iya ya. Apa itu jadinya Ustaz? Naam, aywa. Mungkin nanti bisa dipersiapkan dulu. Boleh pakai Google Translate. Kalau ada yang salah nanti saya benarkan. Oh iya iya. Ya, pertama buat bahasa Indonesia dulu jawabannya. Kemudian di Google Translate. Nanti di situ kan ada voice-nya. Bisa didengarkan voice-nya. Bacaan tulisan Arabnya. Yep. Ya? Iya berarti hari ini saya nyimak dulu ya Ustaz. Enggak. Nanti akan saya tanya. Siapkan dulu. Oh iya. Insya Allah saya as'aluki. Sekarang yang sudah siap-siap dulu ya. Iya iya. Oke, tayyib. Akhi Abu Erli, Abu Saifullah. Aywa. Tayyib. Mubasyarah. Langsung saja. Al-fikrah. Mada ta'mal fi sa'ati as-salisa sabahan? Saat salisah sabahan ahyanan ma ziltu naiman wa ahyanan astayqizu minan naum summa aqumu salatal lail. Nah, tayyib. Mada ta'mal ba'da ma tastayqidu minan naumi? Ba'da an astayqiza minan naum bis sabah adatan azhabu mubasharatan lil istihmam. Aywa. Tayyib. Mada ta'mal ba'da salati subahi? Ba'da salatis subhi adatan ashrabul qahwah Naam. wa adatan asrabus syaya.
Aywa, tayyib. Sawa ma'i, sawa, sama dengan saya. Ba'dama istaiqadhu minan naumi au ba'da sholat subahi, ana asrabu al-qahwa. Sawa. Aywa. Tayyib, Aywa. mada ta'mal fi sabah? Adatan fis sabah azhabu ilal maktab. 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 Nah, Aywa. aywa. Idarah. Naam, Idarah. naam. Ya. Mada ta'mal fi nahar? A'malu fil maktab. Bin nahar Nah, ana dan, fil maktab. naam, A'malu idan, fil maktab. taqdi, taqdi amalik, kam taqdi amalik atau kam sa'atan taqdi amalik, berapa jam kamu mengisi kerjamu? Atau berapa jam bekerja? Sama niata sama ni 8 jam sama niata lupa ya. Samania sa'atin. Ya, Nah, aywa sama iya. niata sa'atin. Samania sa'atin. Nah, Sama niata sa'atin. Biduni ta. sa'at. Oh, sama niat sa'atin. Sa'atin. Nah. Baik. Mada ta'mal fil masa? Fil masa arji'u ilal bait summa allamtul Quran uh, di Taman Pendidikan Al-Quran, TPA. Oh, di Taman Pendidikan Mata Al-Quran. qulu fi lughatil Arabiyah. Taman Pendidikan Lil aulad. Raudhati Ta'limil Ya. Quran. Fi raudati ta'limil Quran. Nah, baik. Kalau taman kanak-kanak Raudhatul Atfal. Nah, wa mada Aywa. ta'mal fil lail? Fil lail awalan aku mau salatal maghribi fil musalla wa ba'da zalik arji'u ilal bait qira'atul Quran wa ashrabal qahwah wa ba'da zalik Aywa. azhabu ilal musalla aidan li qiyamil isya fil jamaah. Nah, tayyib. Idan anta Fil lail. tasrabu Wa al-qahwa. ba'da zalik darastu Naam. Nah, wa ba'da zalik darastu lughatul Arabiyah fi hajihid daurah. Nah, tayyib. Anak urakis bi qahwa, saya fokus sama kopinya saja tadi. Nah, lakin fahim tuh jayidan kalama, saya paham. Cuman karena sesama suka ngopi nih loh, jadinya kayak gimana gitu. Tayyib. Idan tasrabu Iya. marrataini, tasrabu al-qahwa marrataini. Marrataini. Adatan maratan wa ahyanan yazid Naji. ya Marrataini. yazid au marat Sobah lebih wa dari 2 kali. Oh, nah. Ya, lebih dari 2 kali. Ya, Tayyib. kadang-kadang lebih dari 2 kali. Oke. Yazidu marrataini. Ayat. Ya. Tayyib, syukran jazilan ala Aywa. husni ijabatik. Afwan Ustaz. Tayyib. Al-an akhi ukhti Kiftiyah. Naam Ustaz. Tayyib. Mada ta'malina fi sa'ati as-salisa sabahan? As'ati salisa sobahan. Ana akumu bi qiyamul lail. Tuma aqra'ul Quran. Hatta intazir azan subah. tayyib. Subah ya Ustaz. Nah, Nah, Ustaz. kalau intadir itu tungguhlah. Oh, kalau menunggu Ustaz. Saya menunggu hatta antadiru. Antaziru. Nah. Oh, nah. Nah, Ustaz. Tayyib. Wa madza ta'malina ba'dama tastayqidina minan naum? Astayqidu minan naum ana ashrabul ma'i ya Ustaz. Kalau air ashrabul ma' Sahih.
Summa an-nadhiful bait. Unadhiful bait. Membersihkan. Ya. Nah, unadhiful bait. Nadzafa yunadhifu. Ya. Iya. Mada ta'malina ba'da salati subhi? Ba'da salatis subhi ana aqra'ul Qur'an summa apa ya? Berzikir pagi. Nah, Gimana Ustaz? adkuru Bahasa Arabnya? adkuru Oh, adkurullah sabahan boleh? sabahan. Nah, Azkuru sabahan summa ana kalau membangunkan Ustaz anak-anak itu aywa, astaiqidul waladi. aywa, Alai Sohi wa khata Ustaz. labas. Oh, lah bahasa. Naam. Wa mada Ya, ta'malina? ayo Ustaz. Naam. Wa mada ta'malina fil masa? Ana fil masa as-salatus asro summa aqra'ul Qur'an summa apa ya memasak Ustaz. Atbakhu. Atbahu. Nah. Nah, Ustaz. Wa mada ta'malina fil lail? A'mali fil lail ana murajaah bil waladi Naam. summa ana al'abu ma'adzalik sama mereka apa ya? Oke, ma'ahum. Ma'ahum. Nah, Ustaz. Nah, baik. Syukran jazilan la husni ijabatik. Ayo Ustaz. Oke, baik. Wal'an sa'uqassimu al-fasla ya. Saya akan bagi kelasnya supaya nanti bisa bercakap-cakap saling tanya jawab sama temannya yang belum berkesempatan untuk saya tanyai pada hari ini. Khamsu daqaik.
Yep. Lianna waqtana qad intaha, hayya nakhtatim dirasatana bi qiraatil hamdalah. Alhamdulillah. Hada ma yumkinuni an uqaddimahu lakum wa inni la asmikum udra ala zallati lisani wa asrati kalami. Syukran jazilan ala husni ihtimamikum. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, Ustaz. Syukran jazilan. Wa iyyakum jami'an.